Ndikulandireninso mmawa uno, abale ndi alongo amene tasonkhana titasiyana Lachinayi. Ngati mungakumbukire bwino, Lachisanu ndi Loweruka kufika Sande sitidakumane, panali zifukwa. Ntabwera nthawi ija chakumusiku, ndikumva kuti pano ndili ndi pachiunjiza chakumadzulo kwake. Koma nditabwera tsiku lija nali chakumusiku ndi msewu kumene kwakuti kwakampambanya. Kumbukirani, ndinasonkhanitsa abale ndi alongo, mafumu, ndipo tidali limodzi. Ena a iwo ndi amene mwaona kuti adadzipereka kuti mukabwera mudzatiyitane, ndi amene mukuwaonawo. Ndikhulupirira kuti amenewa ndi amene asonkhanitsa mafumu enawa pamodzi ndi inu. Ndifotokoze kunena kuti ndichepetsa kutchula midzi ya kumene ndili chifukwa cha dandaulo limene lachokanso ku msonkhano woyamba umene tidapanga Lachinayi, kuti ndisatchule malo enieni amene tasonkhana, popeza zinthu zina zimene tikumalankhula zikukhuza miyambo, ndipo zina akhoza kuvomerezana nazo anthu, zina akhoza kukana. Now mafumu anapempha kuti tizibisa mayina awo komanso dera limene tili, ndiye sindinena kuti ndili kwa mfumu ndani. Zikomo chifukwa cha pempho lanu, afumu. Mukuti for security reason ya inu eni mafumu kwa anzanu amene sangavomereze mawu a Mulungu, komanso for security reason ya inenso mwini amene ndikuyenda. Mulungu akudalitseni. Tiyeni tili limodzi. So zikomo kuti lero kusonkhana kwathu ndikuona pali mafumu, komanso si mafumu nokha, palinso abale ndi alongo ochuluka, amayi ndi amuna. Mwasonkhana kuti tithandizane mawu a Mulungu. Chimene tayitanira, tayitanira mawu achithandizo kuchoka kwa Mulungu. Koma ndisadapite patali, ndimafuna kuti ngati ndikotheka mundilole kuti ndipemphere nanu limodzi. Ndipo mu pemphero loyambali, posonyeza kudzichepetsa kwathu tonse pamodzi, tatiyeni tigwade pansi, tipemphere, Mulungu atitsogolere. Zikomo kwambiri. Ambuye Mulungu wakumwambamwamba, tithandizeni mmawa uno pamene tasonkhana ndi abale awa. Tikufuna tiphunzire mawu anu, ndipo tiyambira mawu opezeka ku buku la Oweruza chapter number 6. Yehova, mukhale ndi ine mtumiki, mukhalenso ndi abale awa amene akufuna kumva choonadi cha Mulungu nthawi ino. Yehova Mulungu, lemekezekani ndi kulandira ulemu wanu pamene tikuyamba. Mukhale nane, mukhalenso ndi abalewa, kuti mawu awa achite kanthu mkati mwawo, osintha awasinthe, kufikira tonse mwatiyika pa chikhulupiriro chimodzi chakuopa inu Yesu Khristu pamodzi ndi Atate wanu, ngakhalenso pamodzi ndi sisitimu yanu yonse yakumwamba, angelo anu ndi mzimu wanu. Mu zonsezi zimene mumachita nazo pamene mukugwira ntchito, tikupereka ulemu kwa inu wotsogolera wa chilengedwe chonse, Yehova, mu dzina la mwana wanu Yesu Khristu wopachikidwayo, amen. Ambuye akudalitseni, abale. Ndithokoze kuti lero mmawa uno tikuyamba kuphunzira. Monga ndanena kuti tinapemphedwa kuti tiyambe tayima kuchoka Lachinayi lija, ndiye ndinangobwerera kwa Kampambanya. Komanso monga ndanena kale kuti ndinapemphedwa kuti ndisamatchule midzi imene ndili. Zoonadi, Ambuye akudalitseni ifo cha ganizo limenelo. Ambuye akudalitseni. Tingodziwa kuti ndili kumphepete kwa Dzalanyama, kuma trading akumeneko mwina, kapena trading imene ndili sikutali kwenikweni ndi trading ya Chiunjiza, ndekuti chakumanzere, chakumadzulo pang'ono. Mmene ndayang'anira kuno komwe, ndekuti ndi chakumanja, chakumadzulo pang'ono, ndekuti tikuyang'anizana ndi trading ya Dickson ikuoneka patali apo. Ndi kumene tikakhale mawa kapena mkucha. Mulungu alemekezeke. Tinayima pulogalamu yathuyi chifukwa cha pempho kuti mafumu a madera ambiri anali otanganidwa apo ndi apa chifukwa cha maulendo anthu akuluakulu amene amatuluka mdziko lino kupita kukakhala nawo pamwambo wa Achewa ku Zambia, kwa Galaundi, mdera lija la Katete. Mulungu akudalitseni kuti lerolo mwandilola kuti ndikhoza kukhala ndi anthu a m'mudzi mwanu. Ndipereke ulemu kwa inu mafumu, ndiperekenso ulemu waukulu kwambiri kwa anyakwawa ndi anthu nonse amene mwazungulira pamodzi nane. Ambuye akudalitseni kuti simunachiyese chophweka kubwera kuti mudzalandire mawu a Mulungu. Ndakhala ndikulankhula mobwerezabwereza, mpingo wa Mulungu, kuti chimene ndikuyenda nacho ndi mawu a Mulungu, palibenso china koma mawu a Mulungu okha ndi amene akuyenera kutithandiza. Nditafika mmawa uja, munaona kuti tinali limodzi apo. Ena amafunsa mafunso, ena amayenda, amatani, amabwereza, ena kumvera ma audio amene tinabwereza. Kwambiri chidwi cha anthu chinali kudziwa, kufuna kudziwa kuti kodi chimene inu atumiki mukutiphunzitsa ndi chani pa nkhani yokhuzana ndi kutiletsa miyambo imene ife timapanga kuno kuchichewa. Funso limenelo limanena kuti kodi kutsata miyambo ya mtundu ndi tchimo? Nanga mungatiuze zotani nkhani yokhuzana ndi gule amene ife timavina kuno otchedwa nyawu, popeza mkatikatimu nyawuyi munantchulanso? Funso lina lachiwiri limayimira kwambiri kundifunsa kuti kodi miyambo ndiyoletsedwa malingana ndi mmene munaphunzitsira dzana? Mumalunjika ku mfundo ya mawu akuti mwambo wachewa. Kodi kukhala pa mwambo wachewa nkulakwa? Tisamasunge miyambo? Munafunsa choncho. Ndiye ndinaona ngati sichanzeru kuti mu msonkhano uno takumana pano, wochepa tilipo lero, sikofunikira kuti ndiyambe kungolalikira, koma ndiyambe kufotokozera kaye ndi kuyankha mafunso anu, mafunso ozama onena kuti kodi kuchita nawo mwambo wa nyawu nkulakwa? Ndiye ine ndiyambe kuyankha, abale ndi alongo, pakanthawi kano kamene Mulungu akunditeteza. Mulungu ameneyo akutetezanso inu, ndipo pamene tayima pano, kupezeka kwa Mulungu kulipo kumene kukhazikitse bata pakuyankha. Tiyankha chindunji kolingana ndi mawu a Mulungu ndi chimenenso Mulungu wandituma. Mpingo, choyamba tamverani. Munthu une ndidali ku chipembedzo cha Satana. Inu anzanga akuno kumusi kwa Chiunjiza, mudziwe kuti ine ndinali ku chipembedzo cha Satana. Pamene ndakhala mchipembedzo cha Satana kwa nthawi yayitali, mchipembedzomo Satanayo adandiphunzitsa kuzindikira mphamvu za Satana zimene zimakhala kuseli kwa maufumu, number one. Mphamvu za Satana zimene zimakhala kuseli kwa maulamuliro aku dziko lapansi, number two. Mphamvu za Satana zimene zimakhala kumbuyo kwa miyambo, number three. Kotero kuti mu chigawo ichi choyamba, chachitatu, cha mphamvu za miyambo zimene zimakhala, mphamvu za ziwanda zimene zimakhala kuseli kwa miyambo, ngati munthu amene ndakhala naye Satanayi kwa nthawi, ndiphunziranso mmene miyambo imachitira, Satanayo nandionetsa ine mmene mphamvu zake zimachitira pamodzi ndi miyambo imene imakhala kuseli kwa miyambo. ya ku dziko lapansi. Chimenecho chinanditengera kuti ntatembenuka mtima, ndinali kuona njala yayikulu ndi kulakwa pakati panga, kuti anzanga amene muli akapolo ku miyambo, ndisiye osakulalikirani uthenga wabwino, kukufotokozerani chimene mwina inu amene muli mkati mwa miyamboyo simmachidziwa, chimene chimayendetsa miyambo ya mitundu osachidziwa ayi. Chimenechi ndi chimene Ambuye Mulungu wakumwamba wandipatsa kuti ndiyende ngati nkotheka dziko lonse la Malawi, kofikirika kumene mapazi anga akhoza kuyenda wapansi ndi kufika mosadalira kuchitopeza makobiri ochuluka, ndifikire kumeneko, uthengawo ufikeko. Kotero kufika kwa ine pano, sindinabwere ngati kudzanyoza kapena kudzayalutsa, koma kudzaunikira kuti ngati nkutheka inu amene muli mkatikati mwa miyambo imeneyi, amene mumakhala m'miyambomo koma osazindikira ndi kungoganiza kuti zimangothera pamwambo, zasekera pomwepo basi, zilibe impact kuseli kapena zilibe chamoyo kuseli, ndikhale nawo mwayi wakukupezani ndikukufotokozerani chobisikachi, chiticho chobisika chake chimene chimakagwira mwambo kuseliku nkumakawuyendetsa kuti mwambowo udzikhalabe wamoyo zaka zambirimbiri pa dziko lapansi. Anthu ambiri ali akapolo a chinthu chimene sachidziwa, chifukwa kuzindikira kwawo kumangothera pa mawu akuti mwambo. Mukanena kuti mwambo, mungayerekezere pang'ono kufananafanana ndi mawu akuti ulemu. Choncho chifukwa chakuti nkamwambo kaja koti kakuyenda pamodzi ndi mawu akumvera, chimapangitsa kumveka mawu amwambowa ngati chilungamo chimene munthu pochitsatira chinthu chotchedwa mwambo sangapezeke kunja kwa mawu a Mulungu, ndipo sichingawerengeredwe ngati akuchimwa, chifukwa chabwera ni mawu akuti mwambo. Mwambowo ni uti? Kumvera ku chinthu chimene chidakhazikitsa fuko lanu. Chimenechi chakhala chobisika kwa nthawi yayitali kwa anthu ochuluka apansi pa nthaka imeneyi. Mukuyenda kwanga kwa ine, mpingo wa Mulungu, kapena kuti inu abale amene nakupezani kuno, nabwera kudzaziwulula ndekha. Mwina Mulungu adanditsitsa konseko kumene ndali kumwambako, kokwerako, kuulemereroko, kufikira m'musi mwa chonchi mwa umphawi, kuti mwina inu amphawi anzanga amene tsopano ndingakhale mphawi nzanu, ndikwanitse kukufikirani ndi kukutsegulani maso. Tamverani makosana, chimene ine ndidzinena m'midzi ndi m'madera mmene ndikupita koyamba pano, pamene ndafika kwa inu mmawa uno wa tsiku la lero pa Mande, titajomba masiku angapo. Tamverani makosana, mwambo umenewu kapena kuti chilankhuliro changachi, ndidzifotokoza zinthu kwa inu osati zimene ndidapanga ngati sukulu poyamba. Nditero, sindibwera ngati munthu wongozindikira zinthu ayi. Nanzanune ndikufotokozera zinthu zimene ndikuzidziwa, ndidazigwira komanso kuziona ni maso angawa mukundiona pa msinkhu uno, kotero kuti chimene ndidzikufotokozerani, zina zizimveka koma zina zizioneka ngati zachilendo. Koma nchani Mulungu wakubweretserani, abale anzanga? Ine pakati pano ndabwera ndi kudzatsegula maso inu amene mumaganiza kuti mwambo umangothera pa mwambopo basi, kulibenso chinthu china chimene chikuchita kuonjezera pa mwambowo. Chifukwa cha chimenechi, mpingo wa Mulungu, mundimvetse pano, ndabwera ndi kufotokozera kumene kungakuthandizeni kuzindikira Koposera mmene inu mumamvera kuti mwambo. Pamenepatu ndayamba kuyankha kuti kodi mwambo wathu wa ife wachichewa wagule nkulakwa, timalakwa pati? Ndiye funso lanu. Koma ine chimene ndiyambire, mmene ndikuyambira kufotokozamo, ndikunena kuti ngati Mulungu angatikomere mtima, atipase kudziwa koposera kumene tikuyenera kukuzindikira. Mpingo wa Mulungu, timvane pano. Taonani, mwambotu si chinthu chimene chimayenda chokha. Nkukhala kwanga mchipembedzo chija cha zana chija ndimachifotokozachi, ndinazindikira ndi kuphunzira miyambo ndi zikhalidwe za anthu aku dziko lapansi pafupi 41. Chifukwa chake ncha kuchipembedzo cha satana ankatifotokozera mphamvu kuseli kwa maulamuliro. Number 1, mukafika mkalasi amakuyikirani mutu wa mchingerezi, amawuyika title yakuti "Power Behind the Throne". Now, akanena kuti "power behind the throne", ndekuti akunena kuti mpando mphamvu yake kuseli kwake, kapena kuti mphamvu ya mpando kuseli kwa mpandoko, kapena kuti mpando uli ndi mphamvu kuseli kwake, kapena kuti mphamvu zakuseli za mpando, power behind the throne. Pamenepa mpamene amatitengera choyamba maiko mukuwaonawa, amatiuza mphamvu kuseli kwa mipando. Ndi kumene tidaphunzirira kuti ndipovuta kwambiri olamula a dziko lapansi akalamule mchikhirisitu, akalamule mchilungamo, chifukwa cha wachilungamo akamakakhala pa mpando amakapeza kuti pamenepo palikale mphamvu ili kuseli kwa mpando akukhalirawo, chifukwa mipando ili ndi mphamvu kuseli kwake. Kumakhala chimene sichioneka ndi maso, chimene chimatchedwa power behind the throne. Kuchokera mu chimenechi chi power behind the throne, mukapita ku maulamuliro a dziko, ndingangokutengerani ku army kapena ku polisi, mukapeza kuti kumvera ni chinthu chapamwamba kwambiri kwa msilikali. Koma mukamusuzumira, mukampeza kuti chimene msilikali amachimvera ni kuchinjenjemera, amanjenjemera nyota zimene zimakhala m'mapewa, mpakhosi, m'mitima, m'malaya mwa amene akwezedwa. Akanchotsa pa udindo oyang'anirayi ndi kumuvula nyotazi, amakhala kuti simungampasenso salute, chifukwa cha mphamvuzi ndi chinthu chimene sichikuoneka, koma amangochiyikira zoyimira. Ndiye zimene zimayimira mphamvu ku polisi ngakhale ku army ndi nyota ndi zinthu zina zimene zimayikidwa kumeneko. Mwachitsanzo, mphamvu zokhala mchinthu chija chimene chikutchedwa kuti benes, chinthu chimene chija ndi chinthu chofunika kwambiri, chikufunikira kwambiri. Nchifukwa chake nchani, okondedwa? Chikuoneka kuti chinthucho chimaperekedwa ku anthu, chimaperekedwa ku anthu amene akamapanga transaction ya ufumu pakati pa purezidenti wopuma ndi purezidenti wolowa, mumaona pamaperekedwa chimpeni, mphamvu. Simungaone pali mzimu, koma mumaona chimene chimayikidwa kuti chiyimire ku mphamvuzo. Now, nibwere pamusi kwa inu abale ndi alongo amene tikusonkhana kanthawi kano ndi cholinga choti timve mawu a Mulungu, koma tiyankhe yankho lakuti kodi miyambo nchani? Ndimafuna kuyamba koyambirirako kuti inu anzanga achichewa, mmene ndikunena kuti mwambo wachewa, kodi niunena chani? Kodi ndi udana nkuti wanthu asakhale pa mwambo? Tamverani makosana, munthu amafunika asunge mwambo ndi kumvera ndithu. Ndi chinthu chofunika kwambiri. Koma chinthu chimene ine ndikuyesa kuchipakasula pakati panu mochilunjika pamene ndikuyankha uku, ndikuphunzitsa muphunziro limeneli kapena mukuyankha kwa funso limeneli, ndikuyesa kupakasula pakati pa mphamvu za miyambozo, kuti mukamanena kuti uwu ndi mwambo wachewa, pali kanthu kamene kamakhalapo kamene inu maso anu sanakaone bwino. Tamverani makosana, mukuphunzira kwathu kwa lero sitingoyambira pomwepa ayi. Ndimafuna kuti ine ndipite mozama. Choyamba, inuyo mukamanena kuti Achewa, mukuyenera kuzindikira kumene kunabadwa mchewa, akuchoka kuti. Musayiwale kuti inu Achewa mukuchokera ku DRC, ku Zaire, ku Congo, kumene mbiri ya chikhazikiso cha mtundu wanu idachoka. Kumeneko kunali kamtundu kamene kamatchedwa kuti Bantu. Nkhani imeneyi ni nkhani yosausa kwambiri, ikufunika kuti inu muimvesese pamene ndikuyifotokoza, koma ndi chidwi cha mtengo wapatali. Tamverani, chifukwa cha mtundu umenewu wa Abanthu kumene inu mukuchokera, makosana amenewa sadangokhala kuti nachewayi, koma kuchokera kumeneku ku DRC ku kunali dera lina limene limatchedwa kuti Malembo ku DRC ko. Ndipo Malembo awa, mu dera limeneli munali kadera linanso kakang'ono kwambiri kamene kamatchedwa kuti Lumba. Mdera limene lili la Malembo pamodzi ndi Luba, mundimvese anyamata anzanga mwakhala pano pamodzi ndi anyakwawa, tikukumbwa kuti tipeze kuti kodi chidachitika nchani. Nanga chimene ine ndikuyesayesa kuchifotokozera kuti tipange ulendo ndi mtundu wa anthu umene ungayambe kumaopa Mulungu kusiyana ndi kuopa miyambo ya dziko lapansi ndi kupembedza Satana mdzina la mwambo, ndi chimene Mulungu wanditumira kuti ndichifotokoze pakati panu. Pepani, ukuzidzipweteka kwina kunkamatchula. Tamverani, mdera limeneli la DRC kudali fano kapena kuti kudauka kamzimu, koma ni kale kwambiri, kanthawi kwambiri, pafupifupi zaka za ma 1513. Kanthawi kudauka kamzimu kosausa kwambiri kamene kamatchedwa kuti Kamaimo. Kuchokera ku DRC kapena ku Malembo, vanthu akumeneku adayamba kumaona chinthu chotchedwa Kamaimo, ndipo Kamaimo ndi amene anayamba kumayima pakati pa anthu atalowa mwa munthu amene adadzayamba kudzitchanso kuti Kamaimo, kotero kuti Kamaimoyi akabwera kudzayima pakati pa anthu, sankabwera kudzaoneka munthuyo mmene alili poyambapa. Spirit ya Kamaimo ikalowa mkati mwace, spirit ya Kamaimo simayenda ndi munthu ndi nkhope yake ayi, inkambisa. Ndiye munthuyi ankavala mask. Akavala mask imene tikuyitcha kuti nyawu, chigoba chakukamwa chija, Kamaimo samaloledwa. Kamaimo kuonesa nkhope sankaloledwa zaka zimenezo mpaka natavala ya chimask. Now mukamveka chimask chikamaimo, ndi pamene tsopano amakhala ndi mpata Kamaimoyi woonekera pakati pa anthu kukapereka mfundo, ndondomeko zimene ziyendetsere kamtundu ka anthu opezeka ku Malembo kapena kuti ku Luba mu Zaire imene tikuyitcha kuti DRC lero. Kwanu kwa anyamata inu kwa mnyambuyi, simuchokera pano inu, inu si wathu ayi, muli mkwanu anyamata inu kumene muchokera. Mwa njira ina, mwambo umene timatsata uli mkwawo kumene udachoka. Chilichonse chimakhala ndi phata, ndinu kufotokozerani phata la chimenechi. Niyambe nachedwa pakamaimo kammawa uno kuti mukamvesese bwino. Akamaimo Ndi mzimu, ni chiwanda chimene chinkalankhula pakati pa anthu a mtundu wa Banthu, kumene mudachoka inu, kapena kuti kumene kudachoka mwambo, kumene kudachoka fuko la Yewa kubantu. Abanduwa mulungu wawo adali Kamaimo, koma Kamaimo adavumbulukira mdera la Malembo, kumeneko mkadera kotchedwa Luba. Khalani pomwepo, anyamata inu, tiyende limodzi ulendowu. Musakhumudwe, chifukwa Mulungu ali ndi ife kuti akatithandize kutionetsera chimene tikuyenera kuchidziwa, kuti kodi chimenecho ndi chiti. Tamverani makosana, makosana amenewa abanthuwa anali ndi zikhulupiriro zawo, zikhulupiriro zimene zinabwera ndi mkulu uyu, kachiwandaka kotchedwa Kamaimo mdera la Malembo. Choyamba zidali zikhulupiriro, number 1, chikhulupiriro chimene chimatchedwa kuti, chimene inu mmachitcha kuti nyawu. Nyawu, kazikumveka zimenezi? Chikhalidwe ichichi chakuti nyawu, kuti akhale nyawu kuchinenero chanu, chinachitika ncha the spirit of Kamaimo. Akamapita ku mtundu kukafotokoza, samaloledwa kubwera yekha. Nyawuyi ndi mask, chimveke chimene amayenera kuvala, kubisa kuseli kwa maskiko kumakhala kuti kuli the spirit. The Kamaimo anali ndani? Kamaimo poyamba amaoneka ngati mulungu wa zinyama zakuthengo, ndipo sankangooneka komweku ayi, akuchokera kanthawi kwambiri. Tikamfukula Kamaimo, timakampeza akuonekera mu nyengo ya Gidiyoni ku buku la Oweruza chapter number 6. Mukampeza ni kanthawi kamene adayamba kuonekera, amasonkhanitsa zinyama za mitundumitundu. Ndiye anthu akakhala mu nyengo yokondwerera Kamaimo pamodzi mu ufumu wa Bala, chinkachitika ndi cha malinga ndi Baibulo, vanthu amavala zifanizo za zinyamazo kuyimira Kamaimoyo, kotero kuti pamene pakuchitika mwambo wakamtundu kameneka kanyamata wochokera ku Malembo, kapena kuti kuchokera ku Luba, anyamatawo mabandu anayamba kutenga chikhalidwe chimene chikufananafanana ndi cha nyengo imeneyi, chakuti mukamapanga mwambo umene ife tikutcha kuti mwambo wa gule wamkulu, mwambo wa Achewa, mukamapanga mwambo umenewu, chimachitika nchani? Pamafunika kuti vanthu pa tsikulo alowe mchikondwerero, koma atavala mamaski azifanizo za zinyama zakuthengo, chifukwa Kamaimo anali king of animals. Hani usausa pamene tikuyandikira kufika kwathu, anyamata mzanga Achichewa, maso titseguke, chifukwa tikuyang'anizana ndi kulira kwa lipenga, kumene osonkhana pa msonkhano umenewu ni okhawo amene adayera mtima natuluka ku zipembedzo za mafano. Mu nyengo ya Oweruza, mukayamba pa verse number 25, 26 ya chapter number 6, mupeza kuti Bala akutchulidwa ngati chipembedzo cha Bala worship, chipembedzo cha chikunja. Mundimvetse pano, ndi kumene kudachokera mawu a mchingerezi otchedwa kuti idol, kapena kuti fano la chinyama, ndi limene limabwera limodzi ni dzina lakuti nyawu pakati pathu. Amayi ndi abambo, tamverani, mafumu na nyakwawa, chilungamo chimapweteka chifukwa chimadutsa kukachosa chizolowezi chimene tidakhalamo ife kwa nthawi yayitali. Mpingo wa Mulungu, musapambukire kulamanja kapena kulamanzere pa chinthuchi, koma kuti ngati nkutheka, Mulungu atipatse kuthekera konse kochizindikira chinthuchi, kuti kodi nchani chimene tikuyesa kuphunzitsana kanthawi kameneka. Mpingo wa Mulungu, tamverani, zikuoneka kuti chikhulupiriro chimenechi cha nyawu sichikuchokera ku Malawi ayi, chinabwera ni mizimu ya Kamaimo kuchokera ku DRC, ndipo kumeneko mdera lotchedwa Malemo mpaka Luba ndi kumene kudakhazikika kamtundu kamene kamatchedwa kuti Bantu. Mundimve, sichidali chikhalidwe chabe ayi, koma Kamaimo adali chiwanda. Ameneyu sakupezeka kwa inu nokha ayi, akupezeka m'mabuku ambiri a Chipangano Chakale. Amangomphiphiritsira ku dzina lakuti mafano. Koma pamveke pano, pamene tikupakasula pang'ono-pang'ono, ino anyamata Achichewa muyambe kutseguka mutu kuti chinthu chilichonse chimene ife timachikhulupirira chimakhala ndi chiyambi chake, ndipo ziyambi zambiri za zinthu zotchedwa miyambo zili kuseri kwa mipando yanu. Choncho tikanena kuti mwambo wachewa, mwambo wachewa mphamvu yake ili ku mizimu, suli wokhayi. Mafumu Achichewa akamakhala m'mipando, amakhala kuti akukhalira mipando imene mphamvu zake zili ku mizimu ya ziwanda. Chimenechi chimene ndimafuna nnene kuti nikuyankhe kuti kodi kumvera mwambo nkulakwa? Undimve pano, tikakhala ife ngati wanthu kuti ndife nzika za dziko la Malawi, obadwira ku Malawi, nzika za Malawi zikufunika kuti zimvere mwambo, zisalephere, chifukwa ndi nzika za Malawi, zikukakamizidwa ndipo zikupemphedwa kumvera miyambo yawo. Sikulakwa, chifukwa ikufuna ni Malawi. Iweyo ndi nzika ya dziko la Malawi imene imaphunzitsa kuti munthu atsate chikhalidwe. Koma chimene ine nabwera nayo pano ndikufotokozera za ufumu wa Mulungu, kuti iwo amene afuna kukalowa kumwamba sakufunika kukhala m'miyambo. Tsono yapatu pali kusemphana kwa kamvedwe. Kamvedwe koyamba kamveke yonchi: kukhala kuno ku Malawi ngati wanthu amene tili m'manja mwa boma, tikufunika timvere miyambo, chifukwa ife ni wobadwa ku dziko lapansi, achaini athu ni boma. Kazi kumveka zimenezi? Nchifukwa chake munthu akazimanga nkupulumuka, boma limakammanga mulandu wa attempted to murder, chifukwa munthuyo amakhala wa boma, kuphatikizapo ine ndimvere miyambo. Koma tsopano tikayamba kulalikira uthenga wabwino, pakuti boma limene lili kupita kokatha la Malawi, la America, dziko lonse, entire world ikupita kopita pansi wotitimira kukatha, chifukwa tikuyembekezera chiweruzo tikazachoka pa nthaka ino kuti tikayime pamaso pa oweruza olungama. Tamverani anyamata mzanga Achichewa, mutatha kukhala pansi pa miyamboyo, kumene sikulakwa, tsiku lina munthu adzachoka. Pakufunika kuti munthu ameneyi apatsidwe mawu a Mulungu amene ati ampange kuti akhale Mkhristu. Nawo pamene tikulandira mawu a Mulungu, ku mawu a Mulunguko dera tsopano la chipembedzo lokonzekera boma lina losatha limene lidzayikidwe, anthu amene akalowe mboma limenelo nakhala pa preparation yokalowa ku boma limenelo. Mundimva anyamata inu, amenewa sakufunika kukhala m'miyamboyi, atulukemo. Koma ngati asayinira kuti ife ni nzika za Malawi, tikuthera pa Malawi, tiye tiyendere ku miyambo. Koma tikamanena za Christianity, Chikhirisitu, pamveke pamenepo, kuchikhrisituko nkumene nikunena kuti kumeneko tsopano tiyambe kufukula, tione udani wa pakati pa mwambo wanu Achichewa ndi Mulungu. Nzachidani, nzodana, sizimozi, sizimamwerana madzi. Hey, chifukwa nchani okondedwa? Mwambo wa ifeyo Wachichewafe ukuchokera kwa Kamaimo. Milungu imene inali ya mafano. Ndiye mafano wa m'Bible, tikawerenga bwinobwino kuchoka ku buku la Oweruzali chapter number 6, tipeza kuti kwayamba kudetsedwa kamene kuletsa. Ngati muli wana a Mulungu, mukukakamizidwa kuti chimene chichichoke. Chifukwa chake ncha mwambowu pakukuyankhani nkhani yokhuzana ndi nyawu. Nyawu mmafano, zimveke zimenezo. Tikati nyawu, nyawu mmafano. Ndiye mafano m'Baibulo, vana a Mulungu atatuluka ku dziko la Igupto, ulendo wakwawo, akuachenjeza kuti njira mukapeza zifanizo zachikunja mugwetse. So zifanizo ncha? Tikapita limodzi pano kuti tiyende kunjaku, tiyende m'malo osiyanasiyana, m'ma shrine mmene lidasungiramo, mukapeza kuti tsiku la mwambo kumatuluka zimene zimatchedwa kuti zirombo monga mwa mwambo. Kodi mukanena kuti chirombo ncha? Chirombo tu nchinyama chakutchire. Koma chimene chingachitike pano nchani, wokondedwa? Nkhani iyi ya chirombo, mukapeza kuti Khamaimo m'masiku yawa akamapembezedwa, Khamaimo anali mfumu ya zinyama. Ndekuti womuyimira Khamaimoyi, pofuna kulemekezabe chiwanda chimenechi, mulungu wa mafano ameneyi, idol worship, the king of idol Khamaimo, ndekuti wompembezawa akufunika asinthe maonekedwe, atenge maonekedwe achinyama. Pamene tsopano timakalowera kudambwe, nkhani yosausa, kuti tikavula azimu abwere kunja adzaonekere. Pamene timakavula mikango udzaoneka, zinyama zachilendo zimatuluka mthengo lotchedwa manda, zikaonekere pakati pathu. Chimene chimakatulukachi, pamene tinali kuphunzira mabungwe woopsa ku dziko, tiye timve pano Chingerezi cha m'mabuku amenewo. Buku lolembedwa ndi Robert Sampson limanena kuti nyau ndi secret society. Gule wamkulu ndi secret society, ndi kabungwe kachinsinsi kamene kamatulusa zinyama zochitisa chidwi. Kabungwe kachinsinsi kamatulusa zifanizo za zirombo kuzionekera kunja pakati pa wanthu. Nkhani yosausa, wokondedwa, ichi chinufotokozachi ni chiweruzo nkhale cha moyo wanga omwe nudziwa kuti chilungamo chichena kutsekeredwa ni kukhomeredwa chizindikiro, kuti ine ndikusambireni m'manja pamene ndikong'onthedwa ni inu anzathu Achichewa, mutakwiya kuti simukugwirizana nazo. Kaya nifere m'manja mwanu, koma ndikumasuleni, kukudziwisani kuti ichichi ncholekana ni ulemu umene umatchedwa mwambo. Ichi nchipembezo koma cha mafano, chikuchokera kwa Khamaimo amulungu ka abanthu, kuchokera ku Malembo mdera la Ruba. Nyamata amene wadachita immigrate kuchoka kumene unalowa mu Zambia, dakhala pang'ono mu Zambia, sadaleke, adazungulira chakumpoto, chakummwera, nalowa kuchani, okondedwa, mdziko lino la Malawi, zakhazikika. Konseko kumene amayenda Akhamaimo anali kuyenda nafe mpaka nakudzafika pano kanthawi chamma 1555. Nkhani yosausa, okondedwa, anagogoda 1555 kudzabwera kuno ku Malawi. Koma mmene amagogoda mu 1555, Khamaimo anali akulemekezedwa kuyoka chamma 300 AD, kanthawi kwambiri iwe kulibe, inunso ndine kulibe, chikulemekezedwa 300 AD. Chinali chikutakataka chimenechi, nichikumangiridwa maufumu ku mayiko osiyanasiyana. Tikwera mkati mwa phunziroli, mukachione kuti chomwechi chili mdera lina kumtunda kwa dziko la Nigeria. Mukachipeza chimene chiku Edo State. Hey, Nkhani yake ni yosausa. Ndikamanena za mwambo, okondedwa, musamayese kuti ndikufotokoza chinthu chakunyoza mwambo wa munthu, ayi, koma niunena kuti Yesu Khristu akubwera posachedwa monga kung'anima kwa mphenzi. Tsiku lina adzatulukira ku milambo kudzatenga mpingo ku dziko lapansi. Ndiye otengedwawa, anthuwa amene ndi inu ndi ine, tili m'matchalichi. Ndiye m'matchalichimu timakalowa koma tili pansi pa miyambo iyiyi. Ndiye tikumazipusitsa ngati tikupemphera mmenemu. Niuopa kuti mungakakhumudwaye wa inu kakafika kwathu ukalowa kumwamba, chifukwa mudamvereredwa ndi kupusisidwa ndi kuwuzidwa kuti umene umwambo wachichewa. So Chichewa chakuti mwambo chimapusisa ngati mchinthu cha ulemulemu, cha mtenderetendere. Ndiye timanyamuka nacho chimwambochi nkukajoyina nacho matchalichi ambiri a inu. Mmene tikufika pa khomo la kumwamba, kulowa sukatheka, ayi. Pachake ano, okondedwa, nimati tisazisire pomwepa, koma tithandizane inu ndi ine mawu a Mulungu kuti mwambo ngati tasayinira kuti zakumwamba tilibe nazo ntchito, tikukhonza kuchita mwambo, chifukwa amenewo ni malamulo a dziko ndipo ndi chokhazikika mdziko kumvera mwambo wa chikhalidwe chanu. Chiya inu Achewa, Ayawa, Ngoni ni anthu onse, tikuchita bwino chifukwa tikuthera pano. Koma chimene Mulungu abwera kudzachita tsopano, kuti mwina wena mungamapembeze mnyamboyi pa umbuli wanu, pakusadziwa kwanu kuti kusaliku mulambira mafano. Wanthu tikuganiza kuti mafano adatha, adakalipo. Ndiye mkafukufuku tapeza kuti mafanowa ali mdera lino la Chichewa, zidakapanga exist ine nsadachoke kusamuka ku dziko lapansi munjira yakubwera kwa Yesu kapena imfa. Musamba m'manja kukufotokozerani kuti amene mumamulemekeza ndi Khamaimo, ndi amene anabweretsa chikhalidwe ku dziko. Anali mulungu wa zinyama, king of animal, god of animal, the spirit of animals. Zifanizo za mitundu ya zinyama zosiyanasiyana zinkavalidwa ndi mtundu wa Chibanthu. Ulendo pamalembo paluba, tamverani okondedwa, kukamuyitana ameneyi wotchedwa Khamaimo, kukamulemekeza, pankaoneka njoka za zifanizo zikuyenda, zikutuluka m'matupi mwa anthu mu ubweya. Ulendo ukalemekeza ameneyo, zimatuluka zina pansi m'miphika, kukwera mtengo. Nkhani yosausa, wanthu amasanduka agologolo pokalemekeza Kamaimo. Chinali chipembedzo chopembeza mizimu ya ziwanda. Chimene nabwerera pano, chidziwitso ichi ndachitenga kuti 17 years ndili ku chipembedzo cha satana, ndikumene information yotereyi ndayipeza. Sindikuyenera kukhala chete, ayi. Ndinankhule pano. Chikuchitika nchani? Walemba buku la Yobu akuti sindidzakhala chete wosatambasula kukamwa kwace kwa ng'onayo, ndiyenera kuzitchula ziwalo za ng'ona. Ndipo akuti sindikhala chete ine wosatchula ziwalo zake za ng'onayo. Ndidzakasula kukamwa kwa ng'ona ndikudusa ku mizera yace iwiri mopanda mantha. Tamverani, Yobu akuti mpaka kufa ine sindidzataya ungwiro wanga. Anyamata, timvane pano. Chipembezochi ncholakwika chifukwa chikupititsa anthu ku chipembedzo cha mizimu. Mulungu sakondwera nazo, koma mmakondweretsa mwambo wanu. Ndiye ine sindikukuchotsani pa chikhulupiriro kuti ninyoze chikhulupiriro, ayi, koma nabwera kudzaunika kuti mwina muzisiyanitsa kuti mukudzitayisa nthawi, chifukwa ndikamayenda mmenemu nimapeza matchalichi, mamembala aku matchalichiko amati tikupembeza, tikupita kumwamba. Chikhalire ni inu yonso ndinu mamembala kuchinyama ichichi, mamembala kumwambo uwu. Ndiye ndimati mwina simudziwa, pakuti adakuwuzani kuti mwambo wa Ayewa, kachichewa kakuti mwamboka kadakuphani m'maso. Nikuganiza kuti nkaulemu kena kache. Ayi, mkati mwa mwambomo muli khamaimo amene amanena kuti pomupembeza khamaimoyo munthu akhale ndi mask kumaso, amene amatchedwa kuti nyama ya mtundu wina wake, chifanizo kumene kwatuluka mkango, nkhale, njovu na gologolo, phatikiza njoka, kukalemekeza khamaimo ndendendendendendendende, mmene amachitira ku Zaire, Congo, zaka zimenezo zaka nthawi. Amayi ndi abambo, ichi sichikuyambira pano, koma chikuyambira patali pachake. Amenewa ndi mafano. Inde, mpingo wa Mulungu, kodi inu ndi ine mmene takhalira chete pano tikumva bwa? Ulendowu tikupita kuti tikaweruzidwe. Yesu Khristu akubwera posachedwa pompa. Chidzachitike ncha? Baibulo likuti mfuwu udzamveka kuchoka kumwamba pamene Yesu Khristu pamodzi ndi angelo adzaonekera m'mitambo, ndipo Baibulo likuti manda adzasweka. Kusweka koyamba kwa manda, adzafunika ogona m'manda amenemo agone ali ndi Yesu. Ndipo pakuuka koyamba kudzachitike m'manda, ife tikadzapita, manda niziliza muzionazi zikadzasweka, wogona mmenemo adzayenera kutulukamo koyamba ngati adayenda limodzi ndi Yesu. Baibulo likuti amenewa ku buku la Tesalonika, ogona mwa Ambuye. Nimalize, mpingo, nimafuna nikudziwitseni kuti tsiku lina inu anyamata anzanga achichewa amene mukuchita nawo nyawu mudzagona, mudzagona ni nyawu. Kodi Baibulo likuti koma ogona mwa Ambuye. Inde makosana, kuli tsiku limene munthu adzagone ku dziko lapansi. Tsiku logona likubwera, osati kugona kuja mwagona dzana, timayembekezesana kuti tikumanenso pamande mmawa. Ayi, kugona kumeneko ndikunena kwa imfa. Sopano popeza kuti munthu adzagona, nabwera ndi uthenga kuti mukamadzagona mudzagone ndi Yesu, osati ndi mwambo uwu wakhamaimo. Simudzakwanitsatu kuuka, mudzalilirira tsiku ili ndi mawu awo opweteka kwa mzanga achichewa, musakasaka kuti timpeza pati, timuphe, timubole ndi mpeni, akulalata. Ayi, khalani chete pabwalo lino mmawa uno, mumve. Tsiku lina pamene mudzidzauka, chiukiro choyamba chidzachitika kwa anthu amene adagona mwa Ambuye. Ndiye ndakubweretserani ine Ambuye kuti alowe mkati mwanu, muvomereze mayimo mkati mwanu kuti simuchita bwino ndi kutuluka ku miyambo ya chikhalidwe chanu, kutuluka ku miyambo ya chikhalidwe chanu. Kodi mmene Abrahamu ankayitanidwa, adata adamutulutsa ku dziko la abale ake, ku mtundu waye? Ngati tikufuna kupita kumwamba, tikufunika kuti ife tituluke. Ndiye ndabwera ni uthenga wakuti tulukani mmenemo, anthu anga, kuti mungayanjane ni ziwanda m'miyambomo. Tulukani mmenemo, anthu anga. The Revelation, Chivumbulutso chapter number 18, mudzikawerenga verse number 1, 2, 3, mukamva kuti mutuluke mmenemo, anthu anga, kuti mungayanjane ni ziwanda. Nkhani iyi, okondedwa, nuyilalikira kwa inu mpingo wa Mulungu, anthu amene mukundimva, chimveke bwino. Chifukwa cha tsiku logonalo, simukufunika mudzagone muli mchipembedzo cha mamaski cha khamaimo, koma muli kwa Ambuye. Sono ndikuyankhatu pano funso limene unandifunsa kuti kodi nyawu nchani, chidachoka kuti chinthuchi? Mwachipeza inu anyamata, koma kumene chikuchokera, chikuchokera ku mtundu wa Chibanthu, dera la Malembo ku Zaire, mkamudzi kotchedwa Luba. Kumeneko kunali khamaimo, adakhala kumeneko kuchokera zaka 300 AD paka nyengo imene amakayamba kuyamba kupembedzedwa. Kalero ampembedzedwanso chimozimozi, wanthu amavala zifanizo za zinyamazi. Mpingo wa Mulungu, nkhani imeneyi Sikuduka pano ayi. Mundilole kuti kachigawo kano timwerekaye madzi, tikumanenso mchigawo chinacho pamene tidzipitiriza kuyankha mafunso kuti kodi mwambo wachewa nkulakwa munthu kumvera mwambo? Niuyankha pano ayi, ngati munthuyo ali mMalawi. Koma ngati mMalawiyo wayambano kupanga chisankho chopita kumwamba, achoke kumyamba. Koma ngati wakhazikika pa unzika kuti ndikhala mzika nkumayendayenda umapanga zanga za dziko, zikugwirizana ndendende, chifukwa mulibe purpose, mulibe cholinga chokalowa kumwamba. Koma ngati uli nkuyakhala mdziko lino niukhala mu mtundu wachichewa, ndiye ukufuna kuti iweyo ukalowe kumwamba kwa Yesu kumene kukubwera, pamene ukulingalira zolowa kumwambako, kumwamba vanthu okhala mchipembedzo cha zifanizo izizi chachinakhamaimo, amenewa sakalowa. Chimene nabwerera kuti nzakufotokozereni, kodi akuletsa atwaibu kusunga miyambo ya chikhalidwe ku dziko la Malawi? Ngati ninu Amalawi ndipo mulibe cholinga chopita kumwamba, kiliye zili bwino ndipo palibe vuto. Paka unduna wa zachikhalidwe muli nawo, tiye tisungedi chikhalidwe, ndichofunika mpaka kalekale. Koma ngati tikuyamba kulembesa unzika wakuti pamene tikugona m'manda, pamene lipenga likulira tidzauke, sitichita limodzi ni miyambo, pamene ndabwera ni uthenga wakuti mutulukeko, tiyeni kwa Yesu. Ndinakondedwa mwina nkudzangoti atwaiba akuti tituluke, koma ndikufotokoza the calculated statement yachiyambi ya nyawu. Chimene ndikufotokoza pano kuti nchani, wokondedwa? Chinali chipembedzo. Anyamata mwakhala apa mukundimva, chikuchokera kumusi kwa Zaire, nkhani yosausa mmene chikubwera kuno, koma chitanyamula zifanizo. Sizitheka kulemekeza khamaimo ulibe mask, ulibe chigoba, usanakhale mchifanizo cha chinyama chakutchire. Ni mmene zidakhalira. Ndiye zimenezi, okondedwa, tizipezanso kuti kumalemba zidalipo chipembedzo chopembeza milungu ya khamaimo, koma mutavala zifanizo za zinyama, njoka, mitengo, zigoba, zifanizo za zinyama, mafano, the idol worship. Mulungu akusamaleni makosana. Muti bwanji pamene ndikumaliza? Mwina nkutheka mukufuna mutamulandira Yesu ngati Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wanu, amayi ndi abambo, chifukwa chakuti tsiku lina mudzachoka, mukufunika Yesu, kuti tsiku lina mudzagona kumanda, mukufunika Yesu. Apapa palibe munthu wa permanent. Imfa ikusendera kufupi ndi inu tsiku ndi tsiku, ndipo mulemere musalemere, mutambe musatambe, mukhwime musakhwime, koma tsiku lina mudzagona mu njira ya imfa. Chifukwa chake tsiku logona lisadakwane, mukufunika mubwere kwa Yesu kuti Yesuyo adzakupaseni mphamvu yowukira kumanda kuti mukapite kumoyo wosatha, kupumula kwa nthawi zonse kuti kukakupezeni. Mukufunika inuyo mulandire Yesu pano. Ndipo kulandira Yesu, okondedwa, chinafunika chikhale kuti ndi chikakamizo cha iwe mwini kumulandira, chifukwa mudzamfuna atu Mulungu mukunkana leroyi. Mawu awa akuoneka ngati wolalata wopasulawa, mudzafuna atu amenewa akukufunsani chimene mudavala tsiku lija kuti chidalicha chipembedzo chimene munkapembeza chinali cha the secret society yotchedwa nyawu. Ndiye mukangofika pakuti ndi secret society, ndiye kuti ndi chinsinsi. Ndiye chinsinsicho ndi chimene chimabisidwa, chimatuluka kucha kucha, chikamabwerapo mkango ndendende. Ndi chinsinsi chachokera kuti ine siniulula kuti mwachipanga ncha, koma ndi chinsinsi, secret society. Ndi secret society, ndi chifukwa chake sizikidwa panja. Ndi chinsinsi, secret society. Yotchedwa nyawu kapena kuti gule wamkulu. Amayi ndi abambo, pamene tikuyendera ufumu wa Mulungu, Yesu akufunika mumulandire. Kodi mulipo amene mukufuna kupanga chisankho chakuti ine ndifuna kusiyana nazo? Zikomo chifukwa cha manja awiri, zikomo chifukwa cha manja atatu, zikomo. Ambuye akuthandizeni. Amayi ndi abambo, zikomo kwambiri kuti nonse mulipo. Pamene tikubweranso ndi phunziro lomweli pozapitiriza, tidzaona kuti apa timanena za nyawu, sitidafike ku mawu akuti gule wamkulu. Tikafika ku gule wamkulu, tikapeza kuti gule wamkuluyo samakhalapo popanda mzimayi. Gule wa mkulu, kuti ziwanda zivomere, azimu avomere, avomereze nsembe za mathobwa, nsembe za zakudya zimene azimu amayitanitsa kuchoka kumanda kuti zikalandiridwe zakudyazo, pamafunika kuti pakhale mfuwu ya mzimayi. Kulibe nyawu imene ikachitika ku dziko kapena gule amene amakhalapo ku dziko lapansi popanda kumveka mfuwu ya mzimayi. Chifukwa chake mzimayi amve nawo pano, akweze dzanja, chifukwa iyeyo ndi supporter wamkulu woyitanitsira azimu kumanda kuti adzabwera achite appear pamudzi, achotse tsoka, abwerese mvula. Azimu kuti achite appear pamudzi, aoneka azimu, alandire chakudya chimene ayitanitsa kuchoka kumanda atagwidwa azimu pamudzi, ayitanitsa guleyo kuti achitike, kuti azimu alandire chakudyacho. Olo anyamata atakapita kuthengoko nkukaweza zirombozo, nkubweretsa, nakayitenga mikangoyo nkukayiutsa kumanda ibwere, koma nsembeyo sidzalandiridwa ngakhale pang'ono mpaka papezeke kayenda mzimayi. Takwezani manja pamene tikuyandikira ulendo wolandira chipulumutso. Ndabwera kudzagawa chipulumutso nchaulere. Imfa yakamuna Yesu idapulumutsa ine, isakusempensoni. Abale ndi alongo, tiye tigwade pansi tipemphere. Osanyalaphidwa, chimene mukugula lero ndi moyo wosatha wakumwamba. Zikomo, zikomo abale wanga, zikomo abale wanga. Sitikupanga udani pano, koma tikupanga mgwirizano. Sitikuthetsa pano mnyambo, koma tikubwera kudzaunika kusiyana pakati pa Chikhirisitu ndi mnyambo, pakati pa Yesu ndi mnyambo, pakati pa tchalichi ndi tchalichi chagule. Tikuletsa, tikulekanitsa, tikudzigawa. So musachitenge ngati chipongwe, koma kulalikira uthenga kuti mwina ichichi pakuti chinabwera mu dzina lakuti mwambo, ndi inu mmachilandira ngati mwambo osati ngati chimbo. Ndinabwera kupakasula chiyambi cha zinthuzi kuti tonse pamodzi tikalowe kumwamba. Zikomo chifukwa tagwada. Tipemphere kanthawi kameneka kuti tifike pomaliza chigawo chino, tikumane chigawo chakumadzulo. Mulungu akudalitseni. Ambuye, zikomo nthawi imeneyi kamba ka amene agwada pansi kulandira inu Yesu Khristu, Mfumu ya mafumu. Ndikupemphani nthawi yomweyi kuti inuyo mulowe mu mtima mwawo ndi kuyamba kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa mitima yawo. Pamene mukulowa, Ambuye Yesu, mkati mwa mitima yawa amene akweza manja, muthamangise mizimu ya khamaimo mkati mwawo, muthamangise azimu oyitanitsa thobwa mkati mwawo, oyitanitsa nsima mkati mwawo. Muletse ukomoka umene amagwa anthu m'mudzi, muletse. Yehova Mulungu wakumwamba, thamangisani, muthetse ubale wapakati pa ziwanda ni wanthuwa umene umabwera mdzina la mwambo wa yewa wa nyawu. Muletse, muthetse mgwirizanowo, chifukwa akweza manjawa akufuna kukhala mamembala a ufumu wa Mulungu kuti akagona m'manda mudzautse, ndi akuthetsa ubwenzi wapakati pa ziwanda ni iwowa. Yehova Mulungu wakumwamba, uja mdachitani ine, muchitenso ndi yawo. Chifukwa chake alandireni mu dzina la Yesu Khristu. Inu Mfumu Mulungu wopanda chifundo, zoona mulibe sankho ayi, mwakhala wopanda sankho kuyambira kalekale. Mudalengeza chimenecho ku buku la Yesaya, mukudzichemerera kuti nkhale zoyipa zitafira ngati kapenzi dzalandira. Ndiye nanga mwambo unanga ichi ncha ngati mukulandira zofira ngati kapenzi, wenawa sizidafike papyu ngati kapenzi. Mwalandire Yesu Khristu, mfumu ya mafumu. Wali chigwadira amenewo, akufuna inu Yesu muchite nawo, mwathandize kuti pamene mukubwera posachedwa tikakhale mboni zokhulupirika. Ambuye Yesu, pomwepa ndikunena kuti tikusamba m'manja ndikusasa fumbi la kumapazi wanga. Ndachichita chimene mudandiyitanira kuchipembedzo chija, nikuchipereka mopereka ngakhalenso mtima, ngakhale thupi. Napereka moyo wanga panjanje mpaka uthengawo niupereka. Ndipo inu Yesu wachitetezo chokwanira, muniteteze pa njira imene nidziyenda, munisungitsire bata ku mizimu ya ukali imene sifuna kuvomereza chipulumutso, imene sifuna kuvomereza mawu akuthwa ngati lupanga la konsekonse lopyola m'mafupa mpaka ukagawa miyoyo ndikukalekanitsa kumene kumakhala mzimu ndi thupi. Vanthu safuna mawu. Yehova, mutithandize kuti pamene tikupereka mawuwa musitse ma guardian angels aniteteze ponsepa. Mwina yawo sangakalipe, koma khamaima umanda akhoza ulusa kunilusira ine pano chifukwa alipo. Ine ndikupemphera kuti munditeteze. Awanso mmene akutuluka ku miyambo mwateteze, chifukwa mwina mtundu sungaukire, koma khamaimo akhoza kulusa. Bwanyi wanisiya? Pakuti mmadalira iwe kuti mkucha nibwere kwa wanthu ngati fisi, ndzabwere kwa wanthu ngati gologolo. Nati ndzalowa mwa iwe nkubisala useli kwako, ndzajiye ine pabwalo, taoneka ngati gologolo. Tsiku limenelo ndadalira iwe, lero usiyana nane. Ikhoza ukalipa mizimu imene. Yehova, mwateteze ku mizimu imeneyi. Mmawa wabwino ngati umenewu wachipulumutso cha abale amuno mphepete mwa trading ya Chiunjiza, mwalandire mu dzina la Yesu. Pamene akubwera kwa inu, sapezeka munthu wotsutsa kapena kuchotsa chikhulupiriro chawo. Napempherera ine mtumiki wanu mu dzina la mwana wanu uja wokhetsa mwazi pa mtanda, amene mukukhalabe kudzanja lamanja la Atate, ndipo simunachoke pa mpando wa chitetezero, koma mukungolira pamene mwakhalapo, "Mwazi wanga, mwazi wanga, my blood, my blood." Zona Yesu, alandireni na amenewa. Ndapemphera, amen.